Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 19 Desanm, bonswar. Dan bilten tanto, en delegasyon Sinwa ek en ventenn manm ki lo en vizit ofisyel isi in zwenn Prezidan Faure ozordi. Spiker Lasanble Nasyonal in felisit travay ki Lasanble in fer pandan sa lannen e dir zot in akonpli en kantite ki swa lo nivo lokal osi byen ki enternasyonal. Prizon Montagne Posée i ganny en nouvo lekipman ki pou permet li lir e retir lenformasyon lo telefonn portab ki ganny sezi avek prizonnyen. Polisi ki gouvernman operater omnibis i ekspekte sanze byento avek mwens restriksyon. E Lasomali pe ganny afekte par en lenvazyon sotrel pli pir dan 25 an. Bann detay sa bilten, Prezidan Danny Faure in akeyir en gran delegasyon gouvernman Sinwa kot State House bomaten. Sa delegasyon avek en ventenn manm ki lo en vizit ofisyel isi, pe dirize par Konseye Deta Repiblik Lasin, Msye Wang Yong, Vis Prezidan Vincent Meriton, Anbasader Vivienne Foctave e serten o zofisye Departman Zafer Etranzer ti osi asiste sa rankont. Msye Wang Yong, ki anvoye Prezidan Lasin, Msye Xi Jinping, pe fer swivi lo bann diskisyon ki Prezidan Danny Faure ti fer avek Prezidan Xi, Beijing, an Septanm sa lannen, akote some FOCAC, Forum lo Kooperasyon Lafrik Lasin. La Prezidan Faure ti demann Lasin pour asiste Sesel avek plizyer proze, parmi en proze lekonomi ble ki gouvernman Sinwa in fini aprouve. I pou enkli ranforsman kapasite atraver formasyon, resers ki pou fer an kolaborasyon avek Liniversite Sesel e osi bann progranm lesanz. Toulede Prezidan Faure e Msye Wang in felisit sa relasyon ekselan e amikal ki egziste ant le de pei depi an Septanm 1976. E Prezidan Faure in menm dir ki Lasin i plito en fanmir pour Sesel. Msye Wang ek son delegasyon ti ariv dan pei yer swar e zot pou kite demen. Thank you very much. Spiker Lasanble Nasyonal in felisit travay ki Lasanble in fer pandan lannen 2019, in dir ki zot in akonpli en kantite, ki swa lo nivo lokal osi byen ki enternasyonal. Spiker Nicholas Prea ti pe koz alafen dernyen sesyon Lasanble pour sa lannen yer. Spiker Nicholas Prea ti donn en lalis travay ki sa sizyenm Lasanble Nasyonal in fer sa lannen, e parmi bann statistik ki ti donnen, in annan 92 sesyon Lasanble Nasyonal pandan en an, 104 kestyon pour bann manm Konsey Minis, 24 kestyon irzan, 19 sa ki nou apel PNQ, Private Notice Question, 32 mosyon ki'n ganny aprouve, e 19 prozedlwa ti ganny aprouve, enn pa ti ganny aprouve, de in retourn kot Lasanble apre ki Prezidan pa'n sinyen. Apre ti annan osi de prozedlwa sorti kot bann manm Lasanble Nasyonal zot menm. Spiker Nicholas Prea ti azoute ki i pa'n en lannen fasil, avek en logmantasyon dan travay, ki swa isi oubyen aletranze. 2019 pa'n en lannen ki'n fasil pour nou tou, swa konman manm oubyen staff Sekretarya. Lakantite travay in ogmante konsiderableman atraver sittings, bann travay komite, hearings e vizit, partisipasyon dan bann seminar lokal e osi partisipasyon Lasanble lo bann diferan misyon aletranze. Mon kapab dir mon fyer travay ki pe ganny akonpli, sirtou lo lasenn enternasyonal, kot sizyenm Lasanble Nasyonal pe pran en plas tre enportan pour anmenn sanzman pozitiv dan serten sa bann lorganizasyon, atraver revwar striktir, anmenn latransparans e accountability, adopte bann model laws e osi atraver bann mosyon lo bann size enportan. Spiker Nicholas Prea in koz osi lo fleksibilite Lasanble Nasyonal ki dir in kontinyen angaz li avek Legzekitif lo zot plan modernizasyon e osi lo zot reisit, son reisit personnel aletranze pour anmenn par egzanp Madagascar dan SADC Parliamentary Forum. E Speaker Prea ti pas son meyer ve pour tou dimoun e sirtou bann ki'n enplike dan travay Lasanble Nasyonal. E avan sa, ti tour sak manm Lasanble pour pas zot meyer ve an kontan le de dirizan, dirizan zafer gouvernman e dirizan lopozisyon. Mon swet zot tou meyer ve pour 2019, pour Nwel, en bon Nwel e osi en bon lannen 2020. 2020 i en lannen enportan, en lannen desiziv e en lannen kot nou bezwen redouble nou zefor pour kontinyen kit Sesel prospere. E mon swet alor tou dimoun tou de bon pour zot devouman pandan 2019 e nou dir redouble zefor pour lannen 2020. Nou swete nou e nou priye ki 2020 i vin en lannen meyer ki 2019. E nou Lasanble Nasyonal i pou annan bokou pour li fer dan sa direksyon, dan travay anba ou gidans. Pour 2020, kouraz ek lafors renouvle, prosperite dan zot bann plan, boner dan zot lavi, vizyon pour diriz zot, sikse dan bann defi e par lao tou lasante. Les zot toultan ganny dirize par lalimyer nou Kreater e konman kretyen par sa lanmour e sa devosyon ki Bondye li menm i montre nou. Pour tou dimoun ki'n travay avek mwan e ki'n montre mwan zot lanmour e ki'n donn mwan konsey ek direksyon, mersi bokou. Lasanble in alors antre dan recess, dat pour repran zot travay lannen prosenn pankor anonse. UNODC in fer en donasyon lekipman avek servis prizon Sesel. Sa lekipman pou fer ki servis prizon i kapab lir e retir bann lenformasyon enportan lo telefonn portab ki ganny sezi avek prizonnyen oubyen lezot dimoun ki pe vyol lalwa prizon. Sa lekipman, en UFED Touch 2 Logical mark Cellebrite, in kout en pe plis ki 400 000 roupi. I pou ed unit sekirite lentelizans dan prizon retir lenformasyon lo tou kalite telefonn portab, PDA e iPod ki ganny retrouve kot fasilite prizon pli vitman e efektivman. Menm ki servis prizon in ganny sa nouvo lekipman pour ranforsi son abilite, i pou sepandan kontinyen travay tre pros avek son bann partner kot Lapolis Sesel e Biro ki lit kont drog, ANB, pour kapab redwir oubyen dekouraz bann akt kriminalite dan prizon ler i arive. En zofisye Departman Prizon pou byento al asiste en kour formasyon spesyalize lo ki mannyer pour servi sa lekipman lafason ki lalwa i demande. Polisi ki gouvern bann operater omnibus i ekspekte sanze byento avek mwens restriksyon. En draf sa bann sanzman in ganny prezante pandan en forum pour bann operater ki'n fer kot lasal STC bomaten. Se Departman Transpor lo Later ki pe travay pour amelyor sa polisi, baze lo serten propozisyon ki bann operater omnibus menm in vin avek. Bann propozisyon ki bann operater omnibus in met devan atraver zot lasosyasyon i annan bi revwar kondisyon anba ki zot ganny license, legaliz serten aktivite ki serten zot ti deza pe fer e donn zot plis loportinite biznes. Sa bann propozisyon i kouver bann servis kontra, servis pour bann kours ki annan en pwen depar e en destinasyon spesifik, servis pour transport pasaze regilyerman lo larout segonder, zis parey SPTC pe fer, servis pour bann delegasyon ki isi pour konferans ouswa latelye, transportasyon travayer e pour permet zot fer kours pour diferan servis tourizm, tel ki anmenn bann group touris ki isi lo vakans fer letour e kours pour bann touris ki sorti lo bato krwazyer. Sa i bann servis ki polisi ti pe anpes zot fer oparavan. Tyermenn sa lasosyasyon, Mervyn Elizabeth, in dir ki avek sa bann sanzman, bann operater i a kapab adres bann defi ki zot pe fer fas avek. Pour lemoman, i annan en bon pe restriksyon. Nou otorize pour fer zis staff lotel, nou otorize pour fer piknik avek funeral. Me ler ou get lakantite the scope of work li menm, i pa ase pour sa 162 operater ki egziste la konmela. Mon krwar in plis ki ler pour nou revwar sa polisi omnibus. Up to now, la i annan 10 an depi dernyen polisi ki'n ganny fer. So, in annan devlopman dan pei, in annan ta devlopman dan sekter, e la i sa moman pour nou kapab adres sa bann challenges ki bann operater omnibus pe fer fas avek, e pour nou fer li legal dan sa polisi ki nou pe travay lo la ozordi. I pou ed bann omnibus operators as businessmen, as the private sector li menm, pour zot kapab agrandi zot biznes, devlop zot biznes, e met en pe plis dipen lo latab ler in ariv lafen di mwan. E osi pour kree plis lanplwa. Apre prezantasyon, bann operater ki ti prezan ti osi ganny sans demann leklersisman lo serten pwen e azout ankor lezot propozisyon pour ganny konsidere. Ou pa pe ganny drwa pran pour lotel to airport and vice versa, unless mon krwar ou annan en kontra avek en DMC. Savedir at any time, konmsi pandan en lannen, annan cruise ship, napa cruise ship, si mon pe fer li anba en kontra pour en DMC, i then i pe abide avek lalwa, i ok sa. Sa ki ou'n dir i korek li. I koumsa ki pou aplike. Ok, sa propozisyon se ki bann omnibus operators i kapab antre dan kontra avek bann lakonpannyen DMCs, ok, pour rann sa servis pour bann lakonpannyen. En drayver taksi, eski i annan drwa annan en lot bis pour li travay? En drayver taksi, i annan drwa annan en lot transpor ankor pour li fer bann tour prive? Otan ki nou konnen, polisi pa fer provizyon pour en operater taksi involve dan en lot biznes transportasyon teres. Ou konpran? Se sa bann, parey letan i annan sa bann keksoz pe arive, petet i bon, swa endividyelman, swa atraver zot lasosyasyon, anmenn dan latansyon, ki apre i a kapab anmenn kot lotorite konsernen, e investigation i ganny fer, e si i vwar pour dir sa bann dimoun pe fer keksoz ki ilegal, then aksyon i ganny pran kont zot. Serten ti osi eksprim zot fristrasyon, vi ki pa premye fwa ki zot fer sorti sa bann pwen, me ki garanti ki lasosyasyon i kapab donn zot ki sa fwa si zot pwen pe ganny ekoute? Nou'n diskite plizyer fwa avek gouvernman, lotorite neseser, avek bann stakeholders, sa bann difikilte, me nou bann pwen pa'n vreman perse pour vreman ariv lo sa nivo ki nou ete ozordi. Me selman avek led parey SCCI ki nou en manm, CEPS osi ki nou en manm, in kapab ed nou pour nou kapab ariv la ozordi as lasosyasyon. E mon ava fer sorti osi ki ozordi osi nou annan bann manm ki pa manm lasosyasyon, ki zot osi zot pe voice out preski menm challenges ki nou ti pe voice out over the years. E nou, as soon as possible, ki sa i kapab ganny met li dan regilasyon, i ti pou pli byen pour nou. Sa bann propozisyon pou ganny prezante avek Konsey Minis pour laprouvasyon. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, i dir ki ziska prezan napa okenn konsern radyasyon dan landrwa travay e ki napa okenn ka ki'n rekorde. Msye Baker ti pe koz swivan laprouvasyon ladopsyon bann lalwa sekirite radyasyon 2019 par Kabine semenn pase. I dir ki size radyasyon pa devret en konsern osi lontan ki tou bann landrwa travay i pran mezir neseser pour protez zot bann travayer e kliyan ki bezwen zot servis. Msye Baker ti pe koz apre ki Konsey Minis ti donn son laprouvasyon pour adopte regilasyon lo sekirite radyasyon 2019. Minister Lasante, serten klinik prive, enkli servis danter, serten lekipman konstriksyon e menm servis ladwann, i form parti bann landrwa travay kot i annan bann sours radyasyon baze lo kalite lekipman ki zot servi. Resaman, Minister Lanplwa, Limigrasyon ek Leta Sivil, konman sa lotorite konpetan ki gouvernman e Lazans Lenerzi Atomik Enternasyonal, IAEA, in aprouve pour administre lalwa e regilasyon radyasyon dan pei, ti distribye en santenn dosimeter avek bann lenstitisyon e lakonpannyen dan sekter piblik e prive. Sa i lekipman ki servi pour mezir nivo radyasyon. Bann travayer ki ganny ekspoze avek lekipman radyasyon, i osi ganny konseye pour servi byen zot bann proteksyon a tou moman. Okenn travayer pa devret ganny ekspoze avek plis ki 20 milisievert radyasyon par an. I annan trwa fason ki mannyer ou kapab ganny ekspoze anba sa administrative requirement, ou kapab ekspoze avek radyasyon. Premyerman, i annan sa ki nou apel ekspoze dan landrwa travay, occupational exposure. Dezyenmman, ekspoze dan sitiasyon medikal, par egzanp, letan ou pe fer X-ray. E trwazyenmman, i annan ekspoze dan domenn piblik. Letan ou pe al dan tel landrwa, en manm piblik pe al dan tel landrwa kot ki annan lekipman ki annan radyasyon, sa osi i annan bann exposure. E sak sa bann exposure i annan bann doz limit, bann doz limit ki'n ganny etabli anba sa regilasyon an sa ki konsern ki kantite ki en travayer ouswa en manm piblik ouswa menm en pasyan ki pe al lopital i devret ganny ekspoze avek. I annan 4 an depi ki lalwa radyasyon in vin an fors isi Sesel. Msye Baker i osi dir ki ziska prezan, radyasyon pa en konsern pour pei. I dir ki zanmen okenn ka in ganny raporte. Zot osi napa okenn levidans ki radyasyon atraver telefonn mobil e son bann lantenn i en danze pour piblik. Tou lekipman radyasyon ki antre dan pei osi bezwen ganny deklare e anrezistre, e zot propriyeter i bezwen annan en license. Zot osi bezwen enform lotorite konsernen ler zot dekomisyonn enn sa bann lekipman avan zot al zete. I pa vreman en konsern pour Minister. Me sa i pa vedir ki nou devret et lese fer. Sa ki neseser pour nou fer, pour nou fer sir ki nou annan en lenvanter ki korek, ki nou bezwen fer sir ki tou dimoun ki pe servi okenn lekipman ki annan pour fer avek radyasyon, i anrezistre avek Minister Lanplwa. E si nou pa satisfer nou lekor ki sa bann operater, sa bann dimoun ki pe servi bann lekipman, i pa an liny avek lalwa, then nou pou annan tou drwa pour nou revoke zot license e pour fer sir ki zot met zot azour. Si zot pa kapab met zot azour, then otomatikman zot license pou bezwen ganny revoke. Msye Baker i dir ki osi annan serten staff son minister ki tanzantan al fer bann formasyon Genève, Laswis, lo sa size radyasyon, e ki lannen prosenn i menm annan enn ki pou al fer son degre dan sa domenn. Radyasyon an tro i kapab bril en dimoun oubyen okazyonn bann maladi parey kanser. Okenn dimoun ki ganny ekspoze avek radyasyon par aksidan, i osi kapab rod rekour legal. En loto ti kit semen La Misère apremidi e al tap avek en poto elektrik. Ti annan de dimoun dan sa loto, dapre enn nou zournalis ki ti laba. Pasaze dan sa loto ti dir li zot pa'n ganny dimal. Me toudmenm, en lanbilans ki ti pe pase ti anmenn drayver sa loto lopital pour lobzervasyon medikal. Sesel in perdi enn son veteran dan domenn kiltir ek leritaz, sa se Marcel Rosalie. Marcel in travay plis ki trwa deseni dan Departman Kiltir e in annan plizyer pozisyon enportan dan departman. Servis fineray Marcel Rosalie in fer apremidi. Marcel Rosalie ti konmans travay dan Departman Kiltir le 3 Mars 1980, zis konman i ti fini son letid Seychelles College. I ti zwenn seksyon tradisyon oral ki konmela Eritaz Nasyonal, seksyon resers ek proteksyon. Marcel ti osi enn parmi bann dimoun ki ti travay lo proze resers labita riral dan Losean Endyen boner dan bann lannen 80. Sa ti en proze rezyonal sponsor par ACCT. Boner dan bann lannen 90, sa seksyon riral dan Losean Endyen ti konmans travay lo medsin tradisyonnel, osi byen ki lendistri tradisyonnel dan Sesel, e Msye Rosalie ti annan en rol dirizan dan sa travay. Answit, i ti ganny lantrennman entans Madagaskar e apre sa, i ti spesyaliz dan etnobotani, en letid laplant e fason i ganny servi par bann dimoun. E apre, dan bann lannen 90, Marcel ti form en lasosyasyon ki ti apel Apotich, ki ti en lasosyasyon bann erbalis Seselwa. Marcel ti osi fer en kontribisyon enportan dan lezot proze, tel konman Parol ek Memwar, avek Profeser Anna-Gré Bollet, en lengwis enternasyonal renonmen sorti Lalmanny. Marcel ti osi travay lo en koleksyon fer par bann manm Leritaz dan bann lannen 80 e 90, sa ti en progranm ki ti apel Dekouver Marmit. I ti osi annan gran partikilarite pour lalang Kreol e e i ti travay e asiste bann serser enternasyonal lo lalang Kreol. Marcel ti kontribye dan proteksyon bann sit leritaz, sirtou bann moniman nasyonal e proteksyon plizyer lezot moniman. Pandan son bann lannen dan Departman Kiltir, Msye Rosalie in annan plizyer pozisyon. I ti Acting Registrar pour Copyright, i ti Chairman Fondasyon Leritaz Sesel, Chairman Board Moniman Nasyonal e osi Technical Advisor pour Kiltir e Direkter Zeneral pour Kiltir. Marcel Rosalie ti en poet e enn son poenm ki ti tre popiler se Zip Zefir, en sanson enterprete par Jenny Letourdi. Novanm sa lannen, Marcel ti ganny en Arts Award pour son kontribisyon dan ladministrasyon e devlopman kiltir e lorganizasyon kiltirel dan Sesel. Departman Kiltir in dekrir Marcel Rosalie konman non selman en profesyonnel dan domenn kiltir e leritaz, me osi konman en dimoun ki'n travay avek pasyon ek lanmour pour leritaz son pei. I ti annan en vizyon profon lo size prezerv leritaz Sesel. In kit pour pep Seselwa en larsiv detaye lo kiltir Sesel. Servis fineray Marcel in fer apremidi Katedral Immaculée Conception. E se avek sa reportaz lo Msye Rosalie ki nou ariv alafen bilten, me avan sa, nou revwar bann gran tit. En delegasyon Sinwa ek en ventenn manm ki lo en vizit ofisyel isi in zwenn Prezidan Faure ozordi. Speaker Lasanble Nasyonal in felisit travay ki Lasanble in fer pandan sa lannen e dir zot in akonpli en kantite, ki swa lo nivo lokal osi byen ki enternasyonal. Prizon Montagne Posée i ganny en nouvo lekipman ki pou permet li lir e retir lenformasyon lo telefonn portab ki ganny sezi avek prizonnyen. Polisi ki gouvern bann operater omnibus i ekspekte sanze byento avek mwens restriksyon. E lo kote enternasyonal, Lasomali pe ganny afekte par en lenvazyon sotrel pli pir dan 25 an. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen bilten. Mersi pour swiv e pas en bon kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.